بەخێربێن بۆ دیاکۆ پۆدکاست. پۆدکاستی ئەو ساڵمە لە ژێر ناوی کەلتوری جیاواز یان فرە کەلتوریە. کەلتوری جیاواز چیە؟ واتە کۆمەڵ خەڵکێک پێکەوە دەژین بەڵام زمان، جلوبەرگ، میوزیک، خوێندن، خواردن، شێوازی ژیانیان جیاوازە. پرسیارە گرنگەکە لێرەدایە ئەم خەڵکە جیاوازانە چۆن بتوانن کەلتوری تایبەتی خۆیان بپارێزن و چۆن بتوانن لەگەڵ یەکتری بە خۆشی و ئاشتی پێکەوە بژین و ڕێز لە کەلتوری یەکتری بگرن. Hello, welcome to Diako Podcast. For this year, which we now represent to you, we focus on a highly important topic in today's modern and interconnected world, cultural diversity or multiculturalism. What is cultural diversity? It refers to a community of people living together who differ in language, clothing, music, education, cuisine, and lifestyle. A crucial question arises here. How can these individuals with diverse backgrounds preserve their own unique cultures and at the same time live together in harmony and mutual respect for one another's cultural identities? This vibrant and thought-provoking topic will be the central theme of the students' podcast of Diako Educational Compound. مرحبا، أهلا بكم في دياكو بودكاست. بودكاست هذه السنة هو في عنوان التنوع الثقافي. ما هو التنوع الثقافي؟ هو وجود جماعة من الناس يعيشون معا لكنهم يختلفون في اللغة واللباس والموسيقى والتعليم والطعام وأنماط العيش. ويبرز هنا سؤال جوهري: كيف يمكن لهؤلاء الأفراد المختلفين أن يحافظوا على ثقافاتهم المميزة وفي الوقت ذاته يعيشوا معا بانسجام وسلام ويظهروا احتراما متبادل لثقافات بعضهم؟ إن هذا الموضوع الحيوي سيكون محور النقاش الأساس التعليمي في طلبة مجمع دياكو. Hello, welcome to Diako Podcast. My name is Savita Sama, grade 7, and today we will discuss multiculturalism. We have Roel Bajar, grade 8. He will talk about multiculturalism in education. Thank you, Sveta. Today I'm going to be talking about multiculturalism in education. I'm going to be talking about pedagogy, equity pedagogy, which basically experts call it, and it is used when teachers adapt their teaching style to make students learn in a very different way. سڵاو، من ناوم سیدرا محەممەدە لە پۆلی 10. ئەمڕۆ کە باس لە فرە کلتوری دەکەین کە ئەمڕۆ میوانێکمان هەیە ناوی گۆڤەند عەدنانە کە باس لە ئەدەبیاتی کوردی دەکات لە ناو کلتوردا. فەرموو. سڵاو، زۆر سپاس دەکەم. و لەوڕۆدا ئەگەر باس لە ئەدەبیاتی کوردی بکەین لە ناو کلتوردا، ئەوە بە دنیایەوە چەندەها شاعیری گرنگمان هەیە. ئەگەر ئەدەبیات نەبی ئەوە با بڵێین دەوڵەتێک نابی، میلەتێک نابی. ئەگەر زمانی کوردی نەبایە کولتورەکە نەدەناسرا. ئەگەر زمان نەبی میلەتیش نابی. بۆ نمونە زمانی ئینگلیزیمان هەیە کە میلەتەکەی معنی چۆن ناساندووە. چەندەها شاعیری گرنگمان هەیە وەکو نمونە پیرەمێرد، مەحوی، هەژار موکریانی، چەندەها شاعیری ترمان هەیە کە پیرەمێرد هەوڵی داوە پیتی لاتینی بۆ زمانی کوردی دابنێن. و ئەحمەدی خانیمان هەیە. We take care of our own culture. عن طريق تعليم الأجيال القادمة والاهتمام بثقافتنا الخاصة. گرنگی جلوبەرگ لە کلتوردا چییە؟ جلوبەرگ بەشێکە لە کلتور. مرۆڤ بیری لە بەکارهێنانی کەرەستەی ژینگەیی کردوتەوە بۆ دابینکردنی پێویستیەکانی بۆ جلوبەرگ. هەروەها دوای ناسینی ژینگە و چۆنیەتی بەکارهێنانی کەرەستەکان وردە وردە گۆڕانکاری لە جۆری جلوبەرگدا کرد تا دوای تێپەڕبوونی لە چەندین ساڵدا جلوبەرگ بە مانای مۆدێرن و بە فۆرمی گونجاو داهێنرا. بە درێژایی مێژوو بۆ پەرەسەندنی جلوبەرگ چەندین هۆکار بەشدار. ئایا بۆچی کولتوری تورکیا دەوڵەمەند؟ Türkiye kültürü binlerce yıllık tarihi ve coğrafi konumu sayesinde birçok kültürden etkilenmiş olması ve farklı ülkeden Türkiye'ye gelmeleri ve farklı yemeklerden, çeşitli tatlılardan, danslarından ve müziklerinden. What's the meaning of traditional clothing in different cultures? People need to show and express their identities. For example, if you see a Kurdish person wear Kurdish clothes, that's how you know they're Kurd. Why is learning multiple languages important in a multiculturalism society? Language is important because it helps us express our thoughts and ideas. It also makes the world a more connected place. Does music connect people from different cultures? Yes, music can connect people in different cultures in extraordinary ways. For example, we can talk about the Kurdish and the Arabic culture. They can connect people in different ways by their tones, their melodies, and their rhythms in beat. They can also match the rhythm and the tone of their each other's songs, so that's why they can connect in different ways. Can you tell us why different cultures have different foods? Yes, of course. As we all know, every country has their own culinary identity. Italy is known for its own pasta and pizza, while Japan is known for its own ramen and sushis. دەتوانیت باسی کولتوری خواردنی کوردەواری بکەیت؟ بەڵێ، خواردنی کوردەواری خواردنەکە سادەن و بەلگا میراتین کەلتوری کە لە قەدیمدا هەر خەڵکانی قەدیم کە هەر شتێکیان هەبوو بەکاریان هینایە بۆ ئەوەی ژیانی خۆیان پێوە بەسەر ببن. وەکی نمونە دووغەبا کە خواردنێکی دستانەییە کە پێکهاتیە لە ماست، هێلکە و بڕوش کە هەر شتێکیان هەبوو کردیتیان بە دووغەبا. Can you tell us why understanding other culture lifestyle is important? Understanding other cultures is important because it helps us see why people think and act differently. And when we understand those differences, we communicate more respectfully, and that respect makes our daily interactions smoother and more meaningful. Why is racial equality and equity important? It's important because it produces an environment in which people can reach their full potential without discrimination, which makes neighborhoods more cleaner, safer, and united. لە کۆتایی پۆدکاستەکەدا زۆر سوپاسی ئێوەی بەڕێز و ئەو پێشکەشکار و قوتابیە بەهرەمەندانەی پۆدکاستەکەیان پێشکەش کرد سەرسامتان کردین. لە پۆدکاستی قوتابیانە فێر بین کە هەموو میللەتێک خاوەن کەلتوور و فەرهەنگی تایبەت بە خۆیان و شتی سەرنجڕاکێش لە ژیانیان هەیە. ئێمەش وەک میللەتێکی سەر گۆی زەوی خاوەن کەلتوور و فەرهەنگی تایبەت بە خۆمانین. زۆر سوپاس. D E C Diako Educational Compound.